Haleluya, yawng ngwi pyaw kabu gara ai, chyeju hte hpring tsup ai nhtoi rai u ga, ngu yawng hpe shakram ai. Anhte Madu Yesu Hkristu hte Kawa Karai Kasang kaw na ngwi pyaw hte chyeju akyu ara gaw aten jaw na mungga hkam la nga ai ni, yawng a asak hkrung lam hta tut nawng e hpring tsup nga u ga. Dai hpawng ngai hte rau sha kalang bai Karai Kasang a mungga hta n-gun jawm la lu na matu, ga baw hku na gaw, shaman chyeju ngu ai ga baw hta anhte rau sha mungga hpe matut na n-gun jawm la ga. Teng shaman chyeju ngu ai hpa baw rai ta? Kaning san ai hpe, kaning re ai hpe shaman chyeju ngu na anhte tsun ai ta? Teng kalang marang anhte shinggyim masha ni gaw shaman chyeju ngu shaloi, lama ma hpe mu lu yang, lama ma hpe lu la yang, dai anhte lu la ai hta mahta nna dai hpe shaman chyeju ngu na anhte law malawng yin la chye ga ai. Ga shadawn na, hpaga ga ai ni hpaga awng dang jang, ndai hpe shaman chyeju ngu na anhte mu mada chye ai. Lama ma anhte lu la yang, dai lu la ai hpe shaman chyeju ngu na anhte malawng ndai hpe sha anhte mu mada chye ai. Teng gaw shaman chyeju ngu ai gaw dai ni n lawm ai i ngu shaloi lawm ai. Rai timung, kaja wa shaman chyeju majing gaw hpa baw rai ta ngu shaloi gaw, anhte Chyum daw langai mi hpe shawng nnan madat hkam la ga. Ningpawt Ninghpang laika daw kaba 12 kaji 1 kaw na 3 du hkra hpe hti mayu ai. Shaloi Yehowa gaw Abram hpe, na a buga hte na a amyu, na a nwa nta na pru nhtawm, ngai nang hpe madun na ra de ai mung de sa wa su, ngai nang hpe amyu kaba shatai na de ai, nang hpe ngai shaman ya na de ai rai nna, na a amying hpe galu kaba shangun ya na we ai. Nang mung chyeju daju tai nga it, nang hpe shaman ai wa hpe ngai shaman ya na we ai, nang hpe dagam ai wa hpe ngai dagam kau na we ai. Na a marang e, ga ntsa na masha amyu shagu gumring gumrat lu la shajang na mara ai, ngu nna shaga wu ai. Teng gaw ndai mabyin gaw Abraham hpe Karai Kasang shaga ai shaloi, nnan shaga ai shaloi na mabyin re. Teng gaw Abraham hpe anhte yawng chye ai, chyeju daju hku na anhte yawng chye ai. Teng gaw Karai Kasang mung shi hpe chyeju daju shatai na nga na shaga ai. Teng gaw Karai Kasang Abraham hpe shaman chyeju hte seng nna shi hpe tsun dan ai. Shi hpe shaman na, shi hpe chyeju jaw na, chyeju daju shatai na nga na tsun ai. Teng gaw, ndai gaw Abraham gara hku na shaman chyeju, ndai Karai Kasang shaman ya ai, Karai Kasang jaw ai ndai chyeju hpe shi gara hku na lu la ta ngu shaloi, shaman chyeju ngu ai gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai nan shaman chyeju re ngu hpe e, dai ni tsun mayu ai. Dai gaw Abraham gaw Karai Kasang shi hpe shaga ai shaloi, shi gara de yawng wa na re n chye ai. Rai timung, Karai Kasang a shaga nsen hpe na ai shaloi, dai ga hpe madat mara ai a marang hta, dai ni shi shaman chyeju hkam la lu ai re. Dai gaw Karai Kasang shi hpe dai hku tsun dan na shi hpe shaga ai rai timung, dai Karai Kasang shaga ai nsen hpe, Karai Kasang a ga hpe Abraham n madat ai, n hkan ai nga jang, dai chyeju shi hkam la lu na n re. Dai gaw, tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw chyeju jaw mayu ai, chyeju jaw nga ai. Chyeju hpe gara hku lu la na, Karai Kasang jaw ai chyeju gaw kaning re re ngu hpe mung, anhte hpe Karai Kasang chye shangun ai. Karai Kasang jaw ai chyeju gaw kaning re ta ngu shaloi, yawn hpa hte n kayau ai chyeju re. Dai gaw ndai chyeju hpe anhte hpe jaw na, Karai Kasang anhte hpe tsun da ngut chyalu. Rai timung, dai ni anhte hpa majaw dai chyeju ni hpe n lu ai? Anhte n lu ai a npawt gaw Karai Kasang a ga hpe n madat ai re. Dai majaw, shaman chyeju ngu gaw kaga laklak lai lai re hpe tsun ai n re ai. Shaman chyeju ngu gaw madat mara ai lam re. Dai majaw, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai nan anhte hta shaman chyeju re. Dai gaw Abraham na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi mung, Abraham hpe Karai Kasang shaga la ai amyu kaba shatai na, shinggyim masha ningmu hku na yu yang, shi hta e n mai byin ai lam law law nga ai. N mai byin na zawn re ai mabyin shi gaw law law nga ai. Rai timung, shinggyim masha ningmu hku na n byin na re ai ngu timung, Karai Kasang a nsen hpe shi madat nna, Karai Kasang a ga hpe madat mara ai shaloi nan, shi na asak hkrun lam hta shaman chyeju law law hpe hkam la lu ai. Dai ni ndai ahkying aten du hkra, Abraham hpe Karai Kasang shagrau ai chyeju gaw dai ni anhte du hkra hkam la hkam sha nga lu ai. Chyeju daju shatai na nga hte maren, dai ga hpe shi madat mara na kaja wa hkan sa wa ai shaloi, kaja wa nan chyeju daju tai nga ai. Dai gaw dai ni anhte na asak hkrun lam hta mung, Karai Kasang gaw nang ngai anhte hpe chyeju daju shatai na matu yaw shada ai re, chyeju daju shatai mayu ai. Dai gaw dai ni dai shaman chyeju gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang a ga hpe nang ngai madat mara ai lam re. Dai gaw anhte shaman chyeju grai tam ai, shaman chyeju grai ra ai. Nang ra ai shaman chyeju dai ni hpe nang kaja wa hkam la mayu ai rai yang, anhte galaw ra na lam langai sha nga ai. Dai gaw hpa ta ngu shaloi, Karai Kasang tsun ai mungga, Karai Kasang a nsen hpe, Karai Kasang a ga hpe madat mara hkan sa na lam sha, anhte kaw ra ai. Ndai gaw shaman chyeju majing rai sai ngu hpe dai ni n-gun jaw mayu ai. Anhte buga ga ai, anhte lu ai ja gumhpraw ni, ndai ni hpe chyu sha shaman chyeju ngu na shamyit taw, hkum kam taw, ndai ni gaw aten jahkring na lam anhte hta yawng mat mat wa mai, hkoi mat wa mai, hten mat wa mai ai. Rai timung, galoi mung n hten ai, galoi mung n mat ai chyeju gaw, shaman chyeju gaw, Karai Kasang a ga re. Dai majaw, ndai Karai Kasang a ga hpe madat mara ai nan, nang ngai a matu shaman chyeju kaba rai nga ai. Dai majaw, Karai Kasang a nsen hpe nang gara hku na ai, Karai Kasang nang hpe gara hku shaga nga ai, ndai hpe anhte myit shang sha ga, ndai anhte na shaman chyeju re. Karai Kasang nang hpe shaga ai nsen, Karai Kasang nang hpe tsun ai ga hpe nang na sai nga jang, dai Karai Kasang tsun ai ga hta, Karai Kasang nang hpe shangun ai hta, nang tatut hkan nang u, hkan sa u, galaw u, ndai gaw na na matu shaman chyeju kaba rai nga. Abraham na asak hkrun lam hpe yu ai shaloi mung, Karai Kasang a shaga ai nsen hpe shi na sai, na ai hte maren kaja wa, Karai Kasang tsun ai hte maren shi hkan nang hkan sa ai. Dai ga hpe madat mara ai shaloi, kaja wa dai ni amyu kaba shatai na nga hte maren mung, dai ni amyu kaba Karai Kasang shatai sai. Chyeju daju shatai na nga hte maren mung, chyeju daju Karai Kasang shatai sai. Dai gaw dai ni ndai ahkying ten du hkra, dai ni anhte ndai chyeju lam ni law law hpe hkam la lu ai. Dai ni Abraham gaw anhte hpe ja gumhpraw mung n len da ya, ja gumhpraw n jaw da ai, rai timung, Karai Kasang a shaman chyeju hpe anhte hpe jaw da ai, madat mara ai kaw lu la ai shaman chyeju hpe anhte hpe jaw da ai. Dai gaw dai ni ndai shaman chyeju nang ngai na asak hkrun lam hta, nang kaja wa hkam la lu ai nga yang, na a marang e mung masha law law gaw, dai Karai Kasang a jet ai shaman chyeju hpe lu la u ga, nang ngai na asak hkrun lam hta. Ndai hpe anhte galaw na matu ahkyak nga ai, ra nga ai ngu na, dai ni n-gun jaw mayu re. Dai majaw shaman chyeju ngu ai hpa rai ta? Kaga lak lak lai lai re n re ai. Karai Kasang a ga hpe madat ai lam gaw shaman chyeju re. Dai ga hta hkan nang hkan sa ai lam gaw shaman chyeju re. Kaning san ai hpe shaman chyeju ngu ai ta ngu shaloi, Karai Kasang a ga hpe madat mara na, dai ga hta hkan nang hkan sa asak hkrung ai nan, shaman chyeju rai nga ai, ngu hpe e, dai ni mungga hte n-gun jaw mayu re. Dai majaw, Abraham na asak hkrun lam hpe anhte myit dum ga, shaman chyeju ngu shaloi Abraham na asak hkrun lam hta, Abraham kaning rai shaman chyeju lu ai, shi gara hku na shaman chyeju lu ai, shi hpa majaw shaman chyeju lu ai, madung gaw Karai Kasang a ga hpe shi madat mara let, dai Karai Kasang hta kamsham ai hte shi madat mara na asak hkrung ai majaw, dai ni shi na asak hkrun lam hta, galoi mung n hten ai, n mat ai, shaman chyeju ngu ai Karai Kasang a ga sadi chyeju hpe shi lu la ai re. Dai majaw shaman chyeju gaw Karai Kasang a ga hpe madat mara ai lam re, ngu na e mungga hte ndaram mi n-gun jaw ai, mungga hkam la na la lu sai yawng hkra hte asak hkrun lam hta mung, grau nna dai Chyoi Pra Wenyi Karai Kasang a jahpaw ya ai, chye na shangun ai lam hpe matut na hkam la lu u ga, yawng hpe Karai Kasang shaman ya u ga.